Aphrangsi Karbi Anglong arat kedo-an aphan kardom pajirlo. Non apor nelitum dak Diphu Medical College alongsi dolo. Non nelitum dak kedokok athe abangke dak Diphu Langmili, dak inut akesar arleng do, Longkiram Rongphar, alangli asopo lapen ahem asor pen alanglitum ha Tarabasa Chojun pen alangtum pu chevang bomlo, ajo kangting aporsi dak Diphu chevang apor ahut dak Sikari Gate pu angden alom alam, kopate, pata disa alom alam di. Komane pangthek thekthe atum alanglitum aphan arlong pensi ke-apdun la bathili, ma gultis pupu la bathili pensi nang-apdunlo, amatsi la akesar arleng aphan son la mo angden along, song den along di, angbip pu arvi nathu. Angbip apu arvi nathu ap-aklo. Sarpi aphansi kiro nangji lo seta sarpi aphan nangkopai pen lore detlo. Sala kesar aphan abangsi dak amek do-aklo, abiyang thorlo. Si non dak hospital along non si kelang aphansi vanlo. Lasi laso apor ahut isi kenangsot abirta kapangdak kangtung lahelo. Labangso abirta abang news channel along klang-etlo. Lasi la theklong amat suplup abang chokche. Pini Karbi Anglong arat atum, ilitum amonit aphan komane thengdet chokdet amat itum ta dam nangpo, chechok nangpo, labang kalidet ning. Lale keklemlo pulotangte ilitum penap kachingvai abang lake phlut dutpo, lapen kachesong anta lake kemang anta lake phlut thaipo. Kachechok, kachetheng, hem rit me kekai le keklemlo pulotangte lake itum kemang pen lake cheterek phitpo lake. Ahin kaprek si lake suirongpo. Lasi ilitum ingsamjin pen chesong nang, ingni thip nang, lapen kemang abangke pachunvek nang. Seta kachechok kachetheng pen kali, hem rit me kachekai pen kali, labang klardak nang. Seta laso alam abang ilitum amonit atum areng sopoplo pu alam kapangdak abangke athe abang lahelo, kedo kedam chere nangji pu abang. Kedo kedam chere nangji. Athema non ta ilitum thangthe bon pulo seta nangrukloklo ke jo. Komane kareng so-etlo. Lasi mathakrang nangne pu kedo kedam itum chere pon nangji pu aphansi laso abirta ke kethan chot. Itum ining chepaklang nang, ining chepathi nang, suplup nang pu aphan le laso abirta ke kapangdak kali. Lasi kadokave ta ingsamjin pen donon, chesongji pu abangke ning aklong le chebinot. Seta ingsamjin pensi chesongji pu abang le ning chebinot. Ining kithi, ining kipung, laso pen abang kalidet nangpo. Lahelo, si kadokave ta ingsamjin pensi penap tame vangpo, lapen ingsamjin pensi chesongpo pusi ning thelo, si puan dalo, kardom. Nang ke, pedalo bunda. Pedalo, pedalo.